Obaroni bur sutikide. Kubaini bur minadong manigi haki gege ineki. Abagoro berdo dira dira tuari. Minado tiyogo sokko keste dar juer kaini. Seri ra mano gora tiyogo sokko kuri. Ber irano mukide siar bagara omu ake. Irano godo tokkine bagara godo sokko kaini. Tikide ona age kari. Wiye me taban gina age kari. Hidme gera tiri darto o hidme kikio. Ona wati hidme ake kikiri gimsir debini. Akine ake sere ona gimsir gir biya serani. Bartada na kinne sene gogna ki. Ber kor tabane gogna gago di kitari rari. Hai hai ai nia taban do ari igna ki. Abagi ai or omu kidi kiki kege ai age eni rigna ki. Ai kiki asa nogna ki. Gwege ai abai keda ki agna ki. Ai iro begire sunum kino ta begire gidam gino anigna ki. Ai uge erge igo samine ange borgino ari. Bilfadan gino egisi borgino ari. Gwegine dara gorti. Ber juere kasirire abago juere aki. Ber samande burogo soire je. Burogo kaiginire abago hebbigini. Kiratie burogo kitagane biari. Ber biare samigine nagagine gini. Ber burogo biare sung sung gine nagagini. Ai halfia gire ime gidam gino ari. Ai mistet ere burgino ari. Abago khadimin gugri. Jalabe jalabe o koi korbetiu. Ber bago khadima koi korbetiu. Tega a koi rakede be dego bebe keyu. Bo takkure bi be korbe karama diri. Serere kani a koi faran diri. Buri gidana ni era ime khaigini. Kurere ime beraidi. Ime sokko farantari. Buru kare farantari. Buru kare farantari. Bora ni. Yo buru kore teki. Buru kare. Kirogo ukuri bari bari kidan nere kana faran gino. Akogo ukuri do karere hosuma kino raki igne ki. Akogo no ere kurire ake. Osokko faran nege kusungu no de kure ake. Kirogo ko ru ira ine kiyogo kesireno. Abago biagere kusurere burigin gogine ki. Ai koro sakirte ai hidime darire ai ena idrano owogo. Ena na kanu ira ege nege bagara gi e hosuma digo. Ime na burgino karege hosuma dine keni. Ber kurigi tie erno kire baori ure kam senende na aini. Abago burigi ukuri na usokko te teri ti biagi jigi kino ine ki. Ber kura aidigi siaro na faraneri. Ber dana neri ima khaiya ke. Isa na bariki nonera kor bari ukuri. Rabbila hangi tanginige tugu sokko ma berde teri. O omuru iro gernu iro kerminenu. O sokko iro garde gari. Ber ti sokko iro keriri iro de dauna ki. Ber ti omu iro keriri ki berara sidan gu ti omu tegeringe sidan sieri. Sidan gi tap omu narari. Tugu ira bur kore da nero iro kere juer tari. Ema ber iro tobiye bere oro kenungune teki. Iro bure keibe aya nerira taba nerira. Keibe ge do kanga negegi. Sunub kunu iro bubege no khofran ki. No u keibin keibe ge Isa Masin bare tebere iro ketegede. Kasirigi ter durdo kesidi.